Partido A, partido PPA, ku mesun pregunta, tres punto kardinal den e promé 100 dia ku boso lo ehekutá. Promé kos, komo nos skucha, nos mester baha gastu di gobièrnu. 12%. Entre 140 ku 180 mion florin, mester redusí nos propio gastu di gobièrnu. Esei ta pa promé. Si no, nos no por duna ni reparatietoeslag, si nos no por duna ni penshun, si nos no por duna ningun hende nada èkstra aki na Aruba. Di dos kos, nos mester perkurá pa loke ta trata kosto di bida, redusí esaki, eliminá BBO, ta por ripití, eliminá BBO i pone un BTW, kaminda ku tur gremio aki na Aruba ta di akuerdo ku BTW, tur partido grandi ku forma parti di gobernashon durante último 30 aña aki ta di akuerdo tambe ku BTW, hasta diskutí. Nos tin ku perkurá pa amplia kanasta básiko i pone produktonan ku ta healthy den kanasta básiko, promové i fasilitá importashon di karni, galiña i otro komestibel na region. Ta imposibel ku ta pasa mas di 30 aña i ainda nos no por buska karni ku galiña ku ta redusí e preis ku por lo ménos 30, 40% pa nos hende. Introdusí un merkado popular, derecho pa konsumidó mester wòrdu tresí dilanti i naturalmente pone atenshon na nos grandinan, nos penshonadonan, ku un forma responsabel meresé di tin un mihó biba riba nos isla.